Phaidi hinkhe tongte tongte kaisa kothoma salainai, khoroksa borok gwnang khanani rwngya, tai gwnang khanani siya, bahai khe gwnang khanai bo abono rwngya. Khoroksa borok belai kheno kwrwi, tai bini poribaro aswk khe bigra wngkha, tai salo mai phaisa chana suduno belai kheno kothin wngkha. Tai bo bebak chestano paibai sokha, bini dugan khungsa buini aro nokbara rwui naui bo dugan rwjakmani. A duganni bara suduno bo sui manjajaya wngwi nai. Bo belai kheno depression wngwi nai, bo uana chinta wngwi nai, pala maya wngwi nai, bo buphang tola achugwi mogwi tongwi kha. Tai a jora hwnkhe'-no bini chwrai phanchini simi khoroksa belai kheno close friend lama twi himwi phai phuru bini dol bai khe bo malai kha. Tai bini dol bai malaiwi bo belai khe kha swrang laiwi khatangjak laimani bagwi borok kwbak laiwi mwnwi laiwi kok salainani nangkha. Tai tomung chamung kaham hamya borok swnglaikha, "Nwng bahai tong, bahai tabuk nini obostha?" Abo hairok khe swnglaikha. Tai a bigrano swngphuru hwnkha hwnkhe'-no bo sai khwna rwkha bini poribarni kahini tei bini rang puisani kahini, kanmung chumung tai machaya ma tongmarok, biyal obab wng tongmarok. Belai belai kheno bini dolno dukhu nangjagwi bo sanani nangkha. Tai bini dol saka, "Nwng ta uana di, ta kiri di, ta lachi di. Nwngni para gana-o'-no khoroksa giyan gwnang sinai nuknai borok khoroksa sono si tongo. Bini aro thangwi nai nwng swngwi kaham kheno budi khadi tubuwi phai mano. Tai joto borokno thangwi nai problem no solve khlai kwlai sa kheno bujogwi rohorwi success wngnai kwbangma tongo. Tai nwng doti doti khe thangwi a sono sinaro nini problem no thangwi sai mankha hwnkhe nwng belaino kaham wngnai," hinwi kwrwino saka. Tai bo bini dolni kok khwnaui logi logi dati dati kheno a sonosi bai malainani bagwi thangkha. Tai kubui kubuino thangte thangte a sonosi bai bo malaikha, tai malaikha matrono bo a sonosino khulumkha. Khulumwini tai bo kok saka, "Maharaj, naidi, ang le aswk khe samung tangwi, aswk khe pusok manliya ani poribaro, belai kothin wngkha, belai machaya ma nwngya wngkha. Ang tamo wngma kwlaikha, jesa samung khlai phano se ang pholi liya, ang tamo tongna rwngya da wngkha?" hinwi nai bo sonosino saka. Tai sonosi kaham kheno bini kokno khwnaui tongkha. Tai o bigra saka, "Chwng jotono borok gwnang khanairok hwnkha hwnkhe teibo se gwnang kha-o, chwng bigrarok hwnkhe tamungwi teibo bigra khanani nang?" hinwi nai bo saka. Tai gwnangrokno hwnkhe mwtairok teibo gwnang kha rwo, bigrano hwnkhe tangwi teibo bigra khlai hinwi bo saka. Tai mwtai hwnkhe to jotoni bagwino ek, jotoni bagwino khoroksa hwnkhe tangwi kebo kebono khe kwbang rw, kebo kebono khe rwya wng hinwi nai swngkha. Bo sabai paikha hwnkha hwnkhe'-no sonosi sanani chengkha. Tai sonosi saka, "Nwng kok samani belai kheno thik, belai kheno nangmani," hinwi saka. Tai o sonosi saka, "Nwng samani uttor hwnkhe obo hai se, mwtai hwnkhe jotonino kaisano. Tamo khe bo jotono soman khe bahai khe rwui manai? Chini bororok se chwng se jotono soman tongwi maya hwnkhe. Chwng munsu bai munsu, borok bai borok se miliwi maya hwnkhe mwtai bahai khe milirwi rwui manai? Chwng borok bai borok se walainani, tai naisle lainani, joli lainani, chukili salainani, paji salainani, punok lainani, thokornani wngwi tongkha hwnkhe mwtairok hwnwi sabono soman khe rwui manai hinwi nai Sonosi saka. Tai Sonosi saka, "Nwngno uansugwi babiui nadi, jodi nini bwsa mangnwi chwlani bisingo masa hamtaiya tei masa borok kaham pale ma wngnai, borok kwnwini bisingo kunu dino soman wng maya. Tai masa khe chuwak nwngnai phano wng sinai, rang puisa swbainai wngnai, tei masa khe rang puisa no kha sanai, rang puisa no thik thik khatinai phano wngwi mano. Tei borok kwnwini bisingo nono rang san paikha hwnkha hwnkhe nwng sabono rang rwnani muchungnai. Tai je a rang kaham khe khati manai, kaham samung khlainai, nwng bonono rang bo rwna muchungnai. Tai abo haino chini o mwtairokbo chwngno obo hai kheno rangrok, nini samung tangmarok chwngno pholi rwo. Tai chwngbo obo hai khe pholinani thangkha hwnkhe chwngbo swrwngna nangnai je bo samungno chwng bahai khe khlainai, chwng abobo rwngnani nangnai. Chwng bebaknono siui rwngwi samung khlaikha hwnkhe chini langmao bo bebakno success ma wngnai. Nwng nugwi mano agini history je borok kotor kotor rokni history rokno. Borok jesa phano borok chendi, jesa phano fail wngdi, jesa phano thokokdi, jesa phano kwlaidi, borok kunu dino kechen gosiya, borok khlai palai mangno thango success wngya sak porjonto hwnwi nai Sonosi saka. Tai baksa baksa hwnkhe chenmang chenmangno khlaimang khlaimangno datino doijo kom wngwi nai bo tai khlaina muchungya, abo hai borok rok hwnkha hwnkhe bwkha paio, tai abo hai borok rokno kwrwi bo khao hwnwi nai Sonosi saka. Tai Sonosi saka, chini o langmao chini swngcharo kuti kuti borok tongo, tai o borokni bisingo nwng bahai khe tongnai, abo nwng swrwngnani nangnai. Tai oro tongwi nai nwng kaham khe swrwngwi agugwi mankha hwnkhe se nini success bo hwnjaknai. Tai je gwnang gwnang khanairok, kuti kuti malikrok hwnkhe borok o budino kaham kheno saimano je, tai o budino borok kaham kheno palon khlai thango je, a bagwino borok twrwk twrwk khe gwnang khanani chengo. Tai bigrarok hwnkha hwnkhe borok siya wngte wngte teibo siya, a budino maya wngwi borok teibo bigra khanani twrwk twrwk khe machaya manwngya wngnani chengo. Tai o budino chwng manani hwnkha hwnkhe chwng kaham kheno khwnaui sinani nangnai. Tai o budino chwng kaham khe niyom palon khlai thang mankha hwnkhe chwng gwnang khanani digi bo phainai hwnwi nai a bigra khangrano saka. Tai o kwrwisa borok bo swngjajakha, hwnkhe sachidi, Probhu, ang a budino naui naina muchungo, a budino ang khwnai naina muchungo, a budino ang palon khlai naina muchungo, tai nini a budino ano kisa sadi hwnwi nai o bigra borok Sonosino saka. Tai Sonosi sanani nangkha, puila nwng sak sakni bisas chanani nangnai, tai nwng nini bwkhano kwrak khlainani nangnai. Tai nwng uansukna nangnai, ang bebak samungno khlai mano hwnwi nai. Tai ang kunu dino kechen tongya hwnwi uansuknani nangnai. Tai nwng je kunu samungno phano bwkha bai khainani nangnai. Tai je kunu samung nwng khlaina thangkha hwnkhe bui nono podre pod saphano nwng khunju kaisingya wngnani nangnai. Nwng je kunu samung khlai tongphuru bui nini gana twi kok saui lai thang phano nwng nukya hai khel kwrwi khe nwng nini samungo mang bwkha bai khe samung khlainani nangnai. Tai aswkno kosto khlaina nangnai nwng je hor sal je kostono kosto hwnyaui, dukhuno dukhu hwnyaui nwng a samungno mang je success wngya sak, sofol wngya sak porjonto khlai tongnani nangnai. Bui nono kotor rokomno bengainai, kotor rokomno nini ukulogo sanai, podre podno nono hwnai, nwng abono kaichomyaui sudu nini samungo simi focus khainani nangnai. Tamoni hwnmale bui lukurok nono chasanani hamnani rwya, tai aboni bagwino bui nono podre pod kok sanani bagwi tongnai. Tai nwng abono khel khlaiya khlaiwi nini samungo simi nwng kha rwui focus khe samung khlaiwi nini samung success wngma bai se nwng borokno uttor rwdi. Tei kaisa point, chini kirimani. Chwng borok kiri hwnkha hwnkhe je khlaina nangma jagao kirio. Nangma jagao kok sana nangma jagao sarwkya, thangna nangma jaga thangrwkya, himna nangma jaga himrwkya, bachai kok sana nangma jaga sarwkya, soito kokno sana nang tongma jora sarwkya, aboni bagwi chini belai kheno kebengmung phaio. Tai abono kubui kok sanano kisa phano kiriya wngnani nangnai. Tei kaisa point, lachimung. Chwng je haino chikon chikon samung khlaina thangkha hwnkhe bui bai bengaijaknani kirio, tai man sorman thanani kirijago, tai hamjakmani bwrwino kagwi thana kirijago, maya wngnai kirio, a kirimung. Tei kaisa point hwnkha hwnkhe chwng thwinani kirimung. Tai omo hai kirimungno chwng sago tonkha hwnkhe chwng tai bwskango agunani sujuk tai success maya wngnai. Nwngno uansugwi baibi nai naidi je chwrai bwsa himna thangphuru bo jesa phano kwlai di, bo kunu dino himyaui tongya, bo.